tɔt mi la̱rä. Cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä cɛ kɛ lɛ dhɔŋ ala ɣöö cɛ kɛ lɛ dhaŋ jɔk. Tha̱a̱ŋ wɛr in di̱i̱t lɛ jal kɛ jɛ mɔ ɛn a bɛ bä la̱r. Ɛmɛ la jɔk ɣɔw tɛɛr ca jɛ moc kɛ baŋ tɔt. Yɛ lɛ la mi ciɛk ciɛk. Mal kɛ nhiam. Wa lɔŋ. Cal kɛ ji̱ kɔw tɛɛr. Cal kɛ ji̱ kɔw tɛɛr. Cal kɛ ji̱ kɔw tɛɛr. Wee tɛɛr lɔŋ kɛ cieŋ wal kɛn mɛ. Cieŋ wal kɛn mɛ. Thilɛ kɛ cieŋ dap kɛ nyamal. Cieŋ kɛ dap kɛ nyamal nɛn kɛ cim kɛ nhiam ci rɔw dap man ci jiɔt in ɛ. Thil ni Mariam. Man in cieŋ. Bi gua̱c jäl amɛ jäl thi̱n cɛ ben kup arɛtdɛ. Ci dap ben mak duëël. Kɔn da̱ŋ diɔ̱k, kɔn da̱ŋ ŋuan, ku wun da̱ŋ diɔ̱k lo̱k cua wä. Ɛn walɛ, ci bɛ wul tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ci nyamal wul lɛl ci bɛ rɔm kɛ cieŋ kuën nyamal, bä ka̱c la̱rä. Tɛ lɔcdɛ puc, tɛ lɔcdɛ puc. Nyakim. Kuoth min di̱i̱t da̱a̱ tëëkä. Kuoth min di̱i̱t da̱a̱ nhiamdu gurä kɛ nyimaar. Tɛ lɔcdɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Cieŋ dee wädu, cɛ rɛ kɛ cieŋ kuën cieŋ wal kɛn mɛ. Mëë da̱ŋ ɛ dap kɛ jɛ, ɛ ciöt gua̱n tëë kui̱c. Kɛ Kim Jiök kɛ lɔ mi la tuɔm mi gat. Ɛ Kim Jiök gɔ̱rɛ nya Kim Jiök kɔw tɛɛr. Ca gɔ̱r nɔ dee jiök kɔn bi gɔ̱r nɔ dee gɔ̱r. Guayɛ lɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ ben tɛɛr nyɔk. Kɛ man. Ci man ɛ bi gam nhial ɛlɔ̱ŋ. Ni rɛy dee wä kɛ jiök kɔw. Gua̱n di̱t bä bi ŋa̱c kɛ 2012. Jɛn ɛ pay la ŋa̱c kɛ jɛ. Ci man di̱t bä kam dhiɛl ɛlɔ̱ŋ kɛn dɔ̱k wen ɛnɛ mi ca lar ci ji̱ kɔn ɛmɛ lɛl. Ji̱ kɔn ɛmɛ lɛl. Ɛ ciɛ ɛmɛ jɛ. Ɛ ɣöö nhiam nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ a. Bia tekɛ mal. Bia muc duŋ ji̱ nhiam Kuɔth ɛ ɣöö nhiam a. Min ca lar ko̱o̱r cum. Ci nyaal ɛ däk. Nyakim mi wa i̱ kuëë rɛw rupä nhɔkɛ. Ci naan rɔɔdi. Wa, ci lɔcdan tɛth kɛ gua̱n nyal kiɛ däman nyal. Lotdɔ riet in gɔw in cɛ nyɔk ɛ käm kɔn cɛ puɔth cɛ thöp puɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Däman ɛn jiök kɛ wä tɛr lotdɔ ɛn bi kuäär Kuoth bɛ yɛ puɔth. Bi kuäär Kuoth bɛ yɛ yop. Jɛ ɛn ɛmɔ lotdɔ nɛ ci lɔcdan tɛth kɛ ka̱m mi ce̱tkɛ ɛn ɛmɔ. Nyin kɔn diaal lotdɔ pinydan ca wäär. Ji̱ ram mi ti lɔcdu ŋuɛn ŋuɛn kɛ tëë puɔth mi gɔaa mi di thöp. Kuoth thöp kɛ lɔcdu kɛ Kuoth an ja ji̱n ŋɛ. Ŋäcɛ min gɔaa in ci lar in di lar ram mɔ. Bi ben i̱ yac in ba ben yac i̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ. Tɛmɛ ba piɛl president ba moc kɛ gua̱a̱th. Kɛ piɛl president lotdɔ jɛ poth. Ɛn ba poth nyamal kɛnɛ jɔwdɛ lotdɔ jɛ kam pastor. Mɛ thop jɛ ni ŋɔan diaal kɛ ɣɛn. Arɛ jɛ mɛn cakɛ thop. Cɛ jɛ kam nɛmɛ, cɛ ŋa kam nɛmɛ, cɛ ŋa kam nɛmɛ. Ɛn puɔ̱ny nɛmɛ wä la riet com.